Khulumkha joto Tiprasa ani video nai tongnai rokno. So, hingke norok sikhena ani thumbnail nugwi nai ang tini twmano sabani thang tong. Jotono siwo, jotono nukjak tabuk Agartala ni Nandanagar o twma choliwi tong, twma wngwi thangkha. Khe ang saui muchungmani hinkhe omo last ya. O problem wngmani chini Tiprasa mui kwthwng phalnai, chini Tiprasa dukandari khai tongnai, chini Tiprasa kisa misa chota mota chikon mokon dukan rwui phalwi tongnai rokni saka o problem wngmani omo last ya, omo ang saui tongo hai se. Omoni bagwi chwng bomo hai tiyar mangnai, omoni bagwi chwng twma ma khlainai, chwng Tiprasa rok. Jara para o tongnai Agartala phal phaiya rok, borokni bwkha uansugwi tongmano, chwng phalya ba kunu wngya, chwng borokno support khaima nangya, support khaiya phano kunu wngya, bo hai khe uansugwi tongbaina hai se. Ang jara omo hai khe uansugwi tongnai rokni bagwi sao, jotono saya, mention khaiwi bo saya do. Jara wngthok mungsa wngya hin uansuknai rokni bagwi sawi tongo. O omo hai khe uansuknai rokni kwpalo bo Agartala bo mui kwthwng thai kwthwng waisa waisa salsa salsa le business khaimani bagwi bokhrogo phainai hinwi uansugo ang. Aphro khe twma wngnai je tabukni bosoro business starting khlaiya Agartala o. Mui kwthwng phalani, dukan khulogani, any et cetera. Uansuk yang khana Agartala sohoro omo hai khe business khlaimani bagwi. Mui kwthwng phalmani bo kaisa business no hinwi mano. Hinkhe jotono koinai, joto chwng support ma khlainai se. Chini Tiprasa, chini bukung bara, chini 19 dopha, chini Tiprasa rokni saka o omo hai khe ottachar khlaijakmani, omo hai khe sak nangya, hanang pinang bujak tokjagwi thakya, phalwi tongmani, kisa misa nukhung chalogwi tongmani bo bai. Bono porjonto oro ta phaldi, bo hai khe mana khlaijagwi tongo. Haini bagwino ang puila ni theke sao, omo puila bo wngya, omo paithak bo wngya, tei wngwi bo thangnai hai se, wngwi thangnai kho, omo hai problem. Haini bagwi chwng joto support ma khlainai, joto tiyar ma tongnai, tiyar ma wngnai, joto chwng khorang ma tisanai, kok ma sanai hai se, chwng siring siring tong khe wnglak hai se. Norok joto video footage twma wngkha, bomo hai wngkha, sokkha. Chini Tiprasa rokni mui kwthwng thai kwthwng manwi joto kisu bebak je bulldozer bai khaiwi nai, AMC ni borok bo hinwi nai, joto ur sawi tilangjakmani, gari bising dajakmani, kaisa manwi phano narwgwi phalwi chanani moton kwrwi kha. Phalnani manwi yano porjonto da seng nijeni nukhungni mal matano porjonto no joto bebak tilang thangbai kha hai se. Twmani bagwi omo hai khaijak kheno uansugwi de nai. Chwng nukgo joto wansa rokni dugan bo aro jaga rojak tongo hai se. Buini bosong, borokni borok ni dugan bo aro tongo hai se. Phiya borokni khe rukjakya, borokni khe warjakya, borokni khe ruksai tilangjaya. Chini Tiprasani mui kwthwng thai kwthwng phalmani bosta bai kaisa, bag bai kaisa khe toboi se phalwi tongmani. Borokno kaham khe bujogwi nai, nirok teisa ungkulok thangwi phaldi, nirokni bagwi bazar set tongo, oro phaldi, hai sokdi, twmangdi, omo hai rok sajak kha hinkhe kaisa kok. Nirok footage no naiwi naigra di hai se. Nirok joto nukbaijak phiya ani footage o bo naiwi naidi. Nirok nukmani footage, nirok nukmani video no ang bo phunugwi tongo. Ang bo amono kokno no sawi tongo hai se. O footage o nukmani nirok, bo khe twma wngkha na, bo khe swba bo? Ha? Bo prosason ni borok? Ha? Bo AMC ni borok? Ki bo municipal corporation ni bo chairman, secretary? Bo Deepak Majumdar de? Naki ba Deepak Majumdar de bono hire na ho? O phorna, o borok nadi. Boni ohongkar, boni jolemani aswk khe kirijingsa wanajaknai hai si, je boni mokol toktwi kwplam, toktwi kwplam mokol hai. Je toktwi kwplamo kosom kotor khainai. nukma hai, bo hai khe mokol tikhlaiwi bo joljakha, phang phang jakha hai se. Omo swbabo ang swngo hai se. AMC ni borok hwnkhe to nwng nini dress nangano. Kaisa AMC ni nini drain clean khainai hwnkhe to dress tongo, dress kanwi phaiya. Tei nini AMC ni jodi si police hai khaki dress chumnai rok hwnkhe to borok dress chumui phaikhamu, name plate tongkhamu borokni thani. Ha? Swbabo phorna. Chwng wansuk thai. Kwbwi kwbwi wansugwi nai hai khe. O borokno pura puri ayang narni Bangladesh ni nahorwi nai, hire nahorwi nai, chini Tiprasa rokni saka o na omo hai khe satok pitok khlaijak tongrwjakmani hai ma tongjak hai se. Ha? Aswk khe ohongkar khe phunukha, aswk khe boni je chehera, boni mokol, boni jolimani, boni joljakmani no nai hai khe o chini Tiprasa bwrwi, Tiprajwk rok borokno butharwi paina naima hai khe chwng nugo hai se boni chehera o. Aswk khe joljakha phang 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 phang. Aswk khe chirikkha bo. AMC ni o khaki dress chumnai rok borok porjonto se aswk wngya kho. AMC ni khaki dress chumui nai, AMC ni prosason de wngkha, twma de wngkha, two star thepajak rok borok porjonto se aswk ohongkar phunukya kho, aswk joljakmani phunukya kho. Phiya o out dress bai khainai bura aswk khe joljakha, aswk khe yaksi kai khai, yasi thei theng khe tisakha. Bo khe swbabo? Ani khe bo si question, bo si doubt. Ani bwkha bo ang wansukmani, omo kwbwi kwbwi phatarni borokno hire tubujakmani, hire nahajakmani, chini borokni saka omo hai khlai di, omo hai sok di, omo hai khlai di, bo hai khe tubujakmani hai ma tongjak hai se. Karon boni dress kwrwi, boni name plate kwrwi, bo prosasonni borok wngwi maya. Boni chehra naikha hinkhe je boni suit hoite, kamchlwi hoite, boni juta thumani sandal hoite, bono naikha hinkhe khoroksa drain no kaj khainai, drain wash khlainai, nini drain sap khlainai, nini kachra thumnai, omo hai khe se nugo. Khe o kachra thumnai bo aswk ohongkar khe phunukma khai de chini Tiprasa rokni saka o. Aswk ottachar, aswk sak nangya khlaima khai de chini Tiprasa ni saka o. Twmani bagwi chwng Tiprasa rok khe aswk khaijana nangkha? Ha? Chwng unity kwrwi, chwng baksa kwrwi, chwng thansa kwrwini bagwino omo hai khlaijagwi tongo, khlaijagwi bo thangnai kho. Swngani muchungo oro jaga o khoroksa kwnwi ba kwbangma borok khorang tisakha, FIR bo khlaijakha o borokni saka o, case bo khlaijakha, phiya state government, ruling party o tongnai, BJP government o tongnai ni chini Tiprasa neta rok khe khariyokya de? Ha? Kha saya de chini Tiprasa ni saka khaijak tongmani? Chini Tiprajwk bwrwi rokni saka o omo hai khlaijak tongmani kha saya de? Ha? Khoroksa phano de khorang tisakha, khoroksa phano de kok sakha omoni beparo? Khoroksa phano call khaiwi nai ba chithi ba kunu de swikha, ha? Je AMC ni oro letter de rohorkha? Social media phaiwi ba aro jaga thangwi Nandanagar je Don Bosco school bwskangni je quarter ba ar jaga thangwi kok de saikha BJP ni borok, BJP ni leader, Tiprasani hamkrai, Tiprasano kaham nainai rok. Chwng tongsak Tiprasa unnoyon wngnai, wngwi bo tongo, taibo wngnai hin sanai rok, biyang thangkha amorok? Nugo, sudu Tipra Mothani, Tipra Motha hamya hamya thik no. Tipra Mothani neta hwnjaknai, Tipra Mothani borok, Tipra Motha khlaiwi tongnai, Tipra Motha o tongnai borok rokno omo hai Tiprasa rokni bagwi khorang tisamani, Tiprasa rokni bagwi khakla biyachakmani nugo hai si. Phiya BJP rok khe twmani bagwi maya wngkha na, BJP khlainai rok khe? Ar nini party nwng khaidi, haphano nini Tiprasa no nwng omo hai khlaijak tongmani khe nwng kisa khairok di. Khe se khairok ya, ha se hamjak ya chini Tiprasa bai Tiprasa no, sak bai sak no BJP khlai thangkha hinkhe. Teibo naidi, tei khoroksa, o borok khe sabo wngkha na, bobo. Ha? Khoroksa prosasonni borok wngkha na bo, hoito ba, tophano boni name plate kwrwi bo khaki dress chumjak, nukha na norok iko screen no. O green color chumnai, o wansa, bo khe swbabo tei masa wng thangphikha oro. Aswk joljakha bo, ha? Boni chehra nai naidi norok. Wngma, omo pura puri wanajaknai hai se chwng. Ma wansoknai, omo hai hai khe je ang puila o sama hai. Joto borok para o tongnai, sohor o tongnai, nini aguli ba Agartala o tongnai, Udaipur tongnai, Dharmanagar tongnai, Kanchanpur tongnai, Sabrum tongnai, Santir Bazar tongnai, nini Telamura tongnai rok. Same omo hai khe jotono khlaijaknai hai se. Same jotoni saka o omo hai khe khlaijaknai hai se. Haini bagwino jotono ma bachanai, jotono ma sisanai, jotono buthu thusa, thansa, kaisa chwng ekota ma tongnai hai se. Chwng unity kwrwi hai khe teibo khlaijaknai hai se. Ang sawi tongo, nwng tabuk se business ni bagwi nwng ongkhorya. Future o 3-4 bosor pore phano nini bokhrogo ang bo omo hai phano khlai ma cha sinai, omo hai phano ma khlai sinai, mui kwthwng phano ma phal sinai, dugan phano ma riwi sinai, ang town o thangwi nai. Omo hai khe phano ma wansokmani somoi phaibai se. Haini bagwi aphuru khe nini saka o bo nwng bo wngnai, nwng bo majaknai. Haini bagwi twma mui kwthwng phalwi tongnai, twma Agartala dugan rwi tongnai, twma para o dugan royawi haino tongnai, bo hai rok mungsa pherlaimung kwrwi, jotono same. Chini Tiprasa, chini bukung bara, chini 19 dopha ni saka o attack khaijak kha mani no jotono khlaijakma hai se. Haini bagwi joto khorang ma tisanai hai se. Phainai salsa, jara tabuk business khlaijaya, jara borokni uporo omo hai khe khlaijaya, khlaijaknai to khlaijagwi tongkha tabuk, je chini Tiprasa ni bisingo Tiprajwk bwrwi rok borokni saka o no khlaijagwi tongkha. Haini bagwino teibo kaham khe ma wansoknai, chwng teibo andolon kotor ma khlainai, teibo khorang ma tisanai. Case file, FIR to khlaijakha, khlaijakha. Phiya bono romjakha de romjaya, bono twma procession rok twma step naharkha, bo mohai khlaikha, bono bo chwng ma chernai hai se. Cherwi ma nainai, ma swngnai. FIR khlai hwnkhe pai thangkha. Omo haiya hai se. Ani mote hwnkhe FIR khlaimani pore bo teibo chwng swngwi ma tongnai. Bono romjakha, bono twma khaijakha, bono twma step naharjakha, bono twma khlaijakha, bono chwng ma swngnai hai se. Tei joto lukurokni bwskango no phunugwi ma rwnai bono. Twma khlaijakha bono, bo omo hai khe prosason bo wngya, AMC ni borok bo wngya na, tei dress bo kwrwi, mungsa bo kwrwi, omo hai o se bo aswk ohongkar khe chini Tiprasa rokni saka o attack khlaimani, butharmani naimani hai. Norok nukha na hai se. Boron borok khe aswk de powerful khana. Bono sebab aswk powerful khe rohor khana. Ha? Aswk khe uanama sinsa khe chini Tiprasa rokni saka khlaijak tongo hai se. Phiya uansokyano kwbang, siphaiyano kwbang chini Tiprasani bisingo. Haini bagwino chwngno omo hai khlaijak tongo hai se. So hinkhe tinini video orono paisinai, aswk kok kwbang saliya. Chwng tiyar ma tongnai, chwng unity mangnai, teibo chwng kwrak khe ma tongnai, kwrak khe ma bachanai, chwng teibo khorang ma tisanai. Omo hai khe tongkha hinkhe chwngno teibo kom nukjaknai, teibo chini saka omo hai khe problem phwnangjaknai, sak nangya khlaijaknai. Haini bagwi twma Tipra Motha khlai tongnai, twma CPIM khlai tongnai, twma Congress khlai tongnai, chini borok rok, twma BJP khlai tongnai, chini borok rok party alada wng thang hai khe swba bung party khlai tong khlaiya, borokno bo naiya. Haino kok se sarak lailiya. Tipra Mothani neta, Tipra Mothani leader rok, Tipra Motha khlai tongnai rok khe joto kisuno face khairagwi kok sarakhe. Swbani torok khe swba tongmani bagwi borok kok sarak khana. Swbani phan bai sarak khana. Bubagrani phan bai. Bubagra phaiwi se omo hai kok sarak do, Tipra Mothani leader hondi, neta hondi, tabuk kwbangma Tiprasa rok khorang tisaragwi kok saragwi. Jodi bubagra phaiya hinkhe kok saragwi. Omo le kwbwi. Ani bagwino ang saui muchugo, BJP khlai tongnai neta rok bo nugwino tongo, omo hai khe chini Tiprasa rok saka o khlaijak tongmani, chini Tiprasa rokno hanang pinang khlaijak tongmani, borok nugwi tongtwi phano nukya swk khe tongmani, omo belai khe chaya hai se, belai khe chaya. So aswkno sanai, joto o ang video nai tongnai rokno belai belai khe hambai.